Швуыхъвлапн бзита, анбщгӏачва. Уахьчӏва хӏара хӏстудия апны тхӏысас дукӏ мцӏуата Къарча-Черкес Республикала арыпхьарала гӏатгара зму анхагӏвы чӏахӏ рыхьзы гӏазквнадыргаз Малоабазинск кыт апхьарта аунашвачпагӏв Агба Мазан. Уыхъвлапн бзита, Мазан. Ауи акӏвпӏта, ауи ачӏахӏра хьзы йгӏауквныргахазла хӏаргьи агвы йгӏатыцӏуата хӏуайхӏвахӏвитӏ. Хӏапхъахькӏьалагьи уынхара, ймайрам уынхара апны адахӏвраква ущардазларныс узыхӏтахъпӏ. Аллахӏ дшвзыразха. Мазан, щта арыпхьара нхара ауи ймайракву ауысква йрыуума, момкӏва? Йшпаъу ауыс? Ауи апхьара уысла гьмайрам, ауи ауахъарквын асабиква урыпхьара атахъыпӏ, асабиква дырра рутра атахъыпӏ, ауи ахъазла уаргьи дырра уымазара атахъыпӏ. Ауи ахъазла хӏара щарда хӏчпитӏ апхьарта апны. Йхӏымапӏ арыпхьагӏвква бзиква, ауат бзита йырдыруа, аурокква рпны дырра рыртуата, цӏолата йрыртуата йакӏвпӏ йшаъу. Йауахъарквын сквшыпхьадзагьи йхӏалахӏитӏ хӏа хьапщ гӏалгауа ученикква, апхьагӏвква. Ауат йауахъарквын ари сара йауахъарквын сквшы 20 надзитӏ апхьарта директор сынхауата. Ауищтара йхӏымапӏ щардагӏвы хьапщла йгӏалгаз, 16-гӏвы хӏымапӏ хьапщла йгӏалгаз, ауат йхӏахъарквын ужвы бзита йынхитӏ, рыхьыз рхӏвитӏ, ауат хӏхъа рыладухитӏ. Йхӏахъвпӏта ауаса йгӏалхӏыргаз апхьагӏвчва хӏхъа зладухауа йрыуапӏ Махва Зубер, онкология йынхауа, главный врач йынхауа, Гвагвыщ Зураб, ауигьи поликлиника хъадата дынхитӏ Адыгьхӏабльа апны. Йхӏымапӏ щардагӏвы экономист йынхауа, юрист йынхауа. Ауат апхьара йгӏалгата, хвы азырбата, хӏаргьи хӏхъа ладухуата йгӏабитӏ. Мазан, уара арыпхьагӏвчва гвыпкӏ сквшы 20 цӏитӏта унашва рхъуцӏитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи сабита уаргӏвы апхьарта йыцӏапӏ. Са сызлауцӏгӏушыз, арыпхьагӏвчва гвып адукӏылырныс рыцӏа йбаргвума, момкӏва асабиква урангӏалныс? Рыцӏа ймайрайа, йбаргвыйа, адуква раъума, ахвыцква раъума? Ауаса ухӏва гьауашым, урангӏалуа, йудырны учпауата, анылагьи арылагьи баргвыра щарда аъапӏ, асабигьи урыдынхалра атахъыпӏ, арыпхьагӏвчвагьи йадукӏылра атахъыпӏ ауат, йынхара атахъыпӏ йшатахъу апшта. Асабичваква ауахъарквын, асабичваква саби гымхакӏгьи дгьаъам, асабиква йшубжьауа, ушрылабжьауа, йшаурыпхьауа, ауат акӏвпӏ йшцуш. Са йсхӏвалитӏ агангьи, саби гымхакӏгьи дгьаъам, ужвыгьи йсхӏвитӏ, ауи тшучпауа йзухауа акӏвпӏ йшцуш. Ахьынла арыпхьагӏв дахӏахвпӏта, арыпхьагӏвгьи агагӏв арыпхьагӏв аъапӏ. Хӏапхьарта апны йауахъарквын, са схъала сырдухуата йсхӏвуштӏ, арыпхьагӏв бзиква щардагӏвы хӏымапӏ. Ауат йхӏахвпӏта ари конкурсква алалква, ари хысквша пщысква руацӏала ауи схъагьи аласырдуитӏ, хӏхъагьи зымгӏвагьи алахӏырдуитӏ. Хӏарыпхьагӏвчваква апхъагылара гӏаркӏитӏ. Ауи арайон конкурс «Учитель года» хӏва йырчпауа сквшипхьадза йхӏахвпӏта хысквша ацӏыхъвала йгӏатыргатӏ ареспублика апны йапхъахауа место абаза бызшвала Тыква Зайнаб Борис йпхӏа, Джабаб Асият Эдуард йпхӏа йапхъахауа гӏатыргатӏ. Ахьына сахвпа Дахъвмаргӏа Лилия Мухӏамад йпхӏа урышв бызшвала гӏвбахауа гыларта лкӏытӏ. Ахьына сахвпа Швхӏагващ Абазат Артур йпа йхпахауа историяла йкӏытӏ. Йцӏыхъвахауата йхӏыму хӏара Тау Зарема Мурат йпхӏа химияла йгӏвбахауа гыларта лкӏытӏ. Асабиква хӏахвпӏта, абар щарда мцӏуата йшгӏадыруа апш, йыжвдыруа апшта, хӏасаби Москва дырщчийын, Ажьи Дамир. Ажьи Дамир чкӏвын дырщчийын, Ауи дызбжьаз Дахъвма Лилия Мухӏамад йпхӏа урышвла алацӏара аконкурс апны йапхъахуз араъа йгӏайгын хӏреспублика апны, Москва апны ахвгӏв рыцӏа йбзикваз рпны дрылашватӏ. Ауыгьи швабыжта хӏхъа алахӏырдыгӏвитӏ. Ахьынлагьи хӏахвпӏта абар апны щарда йымцӏуата йцаз Табуловские чтения, ауаъа апынгьи йапхъахауа гыларта гӏалгатӏ Шхай Элина, ауи лгӏвыза алацӏара ахъазла. Ауи акӏвпӏта агӏвычӏвгӏвыс дшубжьауа, асаби дшубжьауа, дшурыпхьауа, ауи уацӏыхъван йдырраква йара йгӏайырбахитӏ. Мазан, дукӏ мцӏуата алацӏарагӏварала Россияла хӏыхьыз зыргаз, хӏреспублика ахьыз зыргаз Ажьи Дамир чкӏвын йзынарху сюжеткӏгьи хӏапшра стахъын ужвы. Зынхара ареспублика анкъвакъвра апны апхъагылара гӏатнагаз Дамир анкъвакъвра агӏарбараква йъарлапшхуаз Москва йакӏвшаз агвыргъьахъв апны йагъьу алацӏараква йрыларпхьадзатӏ, адипломи асогӏи гӏайквнадыргатӏ. Самое сложное было выбрать сюжет. Он много с этим работал, но мальчишка смышлёный, думающий и мыслящий. Рахӏа йбаргвыз асюжет гӏалхра акӏвын. Ачкӏвын хвыц ауи щардала дадынхалтӏ. Дамир дгвыбзыгъа чкӏвынпӏ, щардала йхъвыцуа дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Алацӏара апны рахӏа йхъаду ауи упсы алауцӏара атахъыпӏ. Сара йанакӏвызлакӏгьи йасхӏвитӏ, швара закӏ аныжвгӏвуа, ауи йапхьауа йымаджьащахъвазлара атахъыпӏ хӏва. Йапхъахауа йхъвыцраква Дамир уахъыкӏла йаниргӏалтӏ, уацӏыхъван йари сари щардала хӏадынхалтӏ. Гвыбзыгъа рчӏвачӏва йагӏун, йызгӏалкӏгӏун. Ацӏыхъвадзагьи ауи йынхара хӏреспублика ахьыз афедерал надзара апны йараргамтӏ. Ауи хӏара швабыжта хӏхъала дупӏ, хӏреспубликагьи хӏапхьартагьи ъахӏмырпхащаз. Свою маленькую, самую отдалённую школу района. Запхьарта, зреспублика рыхьызква дута, пшдзата йзыргаз йбыжьбахауа акласс апхьагӏв Ажьи Дамир алацӏарагӏвра апны темата сабихъа гӏалихтӏ. Ауи йхъвыцраква йджьаумщушта йгьаъам, йалачпу, ймайрам азцӏгӏараква шгӏайырбауа ауи гвыхътӏырата йалу. Сара стекст апны чкӏвынкӏ далапӏ, йыхьыз Мишка. Ауи чкӏвын, ну, нана дгьйымам. Ауи, ну, бзи дибитӏ, ауыгьи, ну, вес лчпитӏ, ну, дицхърагӏитӏ, ну, ну, дангвыргъьауа ауыгьи ананагьи дгвыргъьитӏ, ну, вес ацырчпитӏ. Ачкӏвын хвыц йнани рацбзазаща гьакӏвымма? Щта. Ачкӏвын хвыц йгӏатгараква анана дшайгвыргъьауа, йшацацхърагӏауа, йшабагвынгӏвуа, ауи ами йгӏауырбуз? Щта. Датша? Ауи йызгӏвыз вес гӏасхъвыцтӏ. Ауаъа са своспоминаниеква йсхӏвуз закӏгьи гьаламызтӏ, вес гӏасхъвыцтӏ. Алистопад бзи збитӏ, удивляться счпитӏ. Ауаъа листопад алист гӏакӏаплитӏта йгьгӏахым. Ауи агӏвычӏвгӏвыс, ну, йымшква йапшпӏ. Йымшква прожить йчпатӏ и всё. Амшква йгьгӏайхуашым. Атекст ахьыз йара-йара, ну, схъа йгӏаталтӏ. «Листопад моей памяти». Швабыжта сырзыразпӏ арыпхьагӏвчваква, йхӏымапӏ арыпхьагӏвчваква бзиква, йхӏахвпӏта Джьгватан Лидия Иван йпхӏа, Агба Фатима Фуад йпхӏа, ахьынлагьи Щарда Джут Света Хӏаджьисмел йпхӏа. Датшагьи къом-къом хӏымапӏ, ауат рдырраква даргьи цӏолата, асабигьи цӏолата рдырраква рыртитӏ. Хӏапхъалагьи хӏгвыгъапӏ ауат рыцӏагьи бзихауата, рыцӏагьи йарыпхьара шбзихуш йадхӏкӏылуата. Ауи хӏчпара ахъазла йхӏымапӏ хӏа методобъединениеква, апредметква разныйта йаднакӏылуата. Йхӏчпауа аднаква зымгӏвагьи асовет, педсовет апны хӏрылапшитӏ, йхӏыргылитӏ хӏапхъахьыла йхӏчпуш, йхӏхуш, ауи акӏвпӏ хӏшаъу. Йалухуашта саби бзи, саби гымха, арыпхьагӏв адгылара ауаса гьаъам. Мазан, ауи узлу асаби гвып схӏвуштӏ. Арса йгвышхвауа, йузынашылта, сидырума, ргвакъв зырпуа йа йзайгвыргъьауа, тшуыцагӏвыршауа ауаса йаъума? Момкӏва уа унашвачпагӏвпӏ, удиректорпӏ, ауат апхьагӏвчвапӏ. Арса мажа швызбжьата йаъума? Швазазаъащаква шпаъу? Хӏазаъащаква ауи асквш йардаз хӏанхауа щарда хӏалайцӏситӏ, йгӏапӏитӏ, хӏашӏашвитӏ. Ауи зысхӏвауа, асабиква йгӏасахвпӏта рыцӏа ахвыцква йгӏауыцхъахитӏ, унапӏы ркӏитӏ, йшпӏу рхӏвитӏ, нархӏвитӏ. Ахӏбачваква тӏакӏв рыцӏа йпхащитӏ, днарчпитӏ. Ауаса йхӏваргьи, ауат йгьнашылитӏ, йгьхӏкьангьашитӏ, йгьхӏднитӏ. Йанатахъу асхъан йгьхӏчвгьахитӏ. Унашвачпагӏвра гӏауырбитӏ. Унашвачпагӏвхитӏ, щта. Ауи зыхӏчпаз зымгӏва асаби йыхъазла акӏвпӏ. Асаби йыхъазла гымхара гьхӏтахъым. Асаби амгӏва бзи дыквхӏыргылуашта акӏвпӏ хӏцӏыхъва хӏызтагылу. Йгӏдырлитӏ щта саби баргвы хӏва йызпхьаквугьи йангӏаншаквугьи, ауаса саби баргвы йгӏаныцӏра атахъу ачӏвыйа? Ужвы мцгьи аламкӏва саби, ауи апш саби гьхӏымам, ауи хӏапхъала йгьхӏымам. Хӏасабиква йщаквкӏыпӏ, йдзыргӏвитӏ. Ауи зысхӏвауа, саби баргвы зырхӏвауа йымдзыргӏвуа, апхьара йгӏамиуа, апхьара дгӏайта ддырдахуа, дпачважвауа, сикъвазра гымхарата йгьгӏасахвпӏта тутын йчвауа, ауи тутын чвара, ауи йшпархӏвара, чвгьата хӏадынхалитӏ, ауи йгьхӏчпум, йгьдхӏырчпум ауи. Ахьыуала гӏасахвпӏта саби баргвы зырхӏвауа, йшпархӏвауа арахь, дампхьауата гьакӏвым. Дампхьузтын ауи асаби дбжьара атахъыпӏ, йырдыра атахъыпӏ. Ахьи дымдзыргӏвуа йакӏвым йчпауа. Хӏа йхӏымапӏ правила поведения ученика в школе, правила поведения ученика на улице, дома. И ауи йгӏахӏцхърагӏитӏ ранчви рабачви, ауат хӏацӏагылитӏ, ауи апш днагьгӏанхӏыршум хӏва. Ауи мцырагьи гьалам, цӏабыргыпӏ зымгӏва. Саби баргвыта йгӏарахвитӏ, йдыргылитӏ учет, милиция йдыргылитӏ, хӏа ауи апш кӏара гьхӏымам. Ауи щта бзидздзапӏ, йгьи арыпхьагӏв асаби йарыпхьара акӏвма апхъапхъадза дазынхалра атахъу, момкӏва ауи йыгӏзара, шви пхи йыквта йыгӏзара бжьара акӏвма, момкӏва агӏвбагьи ацахра атахъума? Апхъапхъадза йшвыргылуайа шва? Апхъадза йхӏыргылу шви-швапхьа йдыруата, асаби ахӏба-йцӏбара йгвынгӏвата, асаби хӏызлу хӏыбызшва, хӏабазаква рнап рхъйымхуата, ауи апхъала ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Ауи йымдыруа йымчпузтын, асабигьи дгьапхьушым, йгьдзыргӏвуашым, йгьихушым закӏгьи. Ауи чпара ахъазла йхӏымапӏ хӏа, сикъвазра аконкурсква ракӏвымкӏвагьи йхӏчпалитӏ ауи анеделя уацӏала адаб-намыс дырра ахъазла абауат асабиква йдхӏырдыритӏ, йхӏчпитӏ, театрква йдыргылитӏ, абаза бызшвала йанапхьауа асхъан ауат йрархӏвитӏ. Швабыжта хвду азыгӏбитӏ, швабыжтагьи. Мазан, уахьчӏвала щардагӏвы ахӏбачва йырхӏвауата йгӏахӏвитӏ: хӏа хӏансабийыз апхьарта хӏанцуз ари акӏвын йшаъаз, уахьчӏвала ари апӏ йшухӏвауа. Уаргьи зныкӏ усабийын, апхьарта уцатӏ, уа узаманищти ужвы ахвыцкви? Уаргьи узыхӏвушма ауаса, са санзаман агӏан ари акӏвын хӏшаъаз, уахьчӏвала ари акӏвпӏ йшаъу хӏва? Йачӏвыйа гӏвгарата йаъаму йаъазтын? Цӏабыргыпӏ, Фатима, йбхӏвауа, щардагӏвы унырздзыргӏвра асхъан ахӏбачваква йхӏахвпӏта йара цӏыпх йгӏалгазгьи, цӏыпхчва йгӏалгазгьи, хвысквша цӏыз йгӏалгазгьи рхӏвитӏ: хӏа хӏнапхьуз хӏа хӏднархӏвитӏ. Ауат йнапхьузгьи йара ауаса йаъан. Йара ауи йызтагылаз адны йтагылапӏ ауи, йшпархӏвауа арахь, ауи адаб, насып, ауат рчпарныс ауи йтагылапӏ ауи. Ну, йгӏасахвпӏта, ауаса йхӏварыгьи, са сызтагылаз или сапхъала йгӏалгакваз йызтагылаз, йшпархӏвауа, йгьаъамызтӏ, век компьютерный йгьаъамызтӏ, хӏужвы шхӏхӏвауа апшта, 21 век, век компьютера хӏхӏвитӏ. Ауи асаби щарда йдыритӏ, щарда дтапшитӏ, щарда дынйдатӏ, йгӏацӏцӏитӏ щарда азаконква, асаби духчара ахъазла, асаби йхчара ахъазла. Йгӏасахвпӏта, ауи апш гьаъам. Цӏыхъвала йгӏалгакваз, щардала ауат йгӏалгакваз асквшква ауи асхъан йаъан датша порядок, йаъан датша уставкӏ аъан. Ужвы хӏызтагылу ашкол аустав йырчпитӏ, йырхитӏ, ауи акӏвпӏ. Йухӏварнысгьи асаби сабипӏ, асаби саби апхьара дгӏалгитӏ. Ауи асквш данапхьуа асхъан закӏгьи чпитӏ, закӏгьи хитӏ, закӏгьи чпитӏ, бзирагьи чпитӏ, закӏгьи хитӏ, зымгӏвагьи ауи хӏчпатӏ, йхӏхатӏ, хӏапшыпӏ зымгӏвагьи. Са ауи апш схъвыцуа. Масан, араъа сквшы апхьарта уынхитӏ, сквшы 20-гьи унашвачпагӏвта уынхитӏ, уынхаща бзи абар йгӏарпхьадзауата ари хӏКъарча-Черкес арчхъвагагьи гӏауквнадыргатӏ, ауи апхъалагьи абар йызбитӏ Россияла гӏатгара зму арыпхьагӏв ауи апш Чӏахӏ Рахьызгьи сквшквакӏла щтахьла утхъахта ауыгьи гӏауквнадыргахьатӏ. Йара арыпхьара ачӏвагӏа ушпазгӏай, ауи уа йугӏалхру, марса йгӏаугвынгӏвуата арыпхьара йамгӏану, йшмайрам ауаса уазгӏайма, момкӏва айхӏара йшцалауа апштагьи, сидрума, ани йхӏван, ари йхӏван, сан саба хӏва ушпазгӏайуа йара арыпхьара? Йгьи уагӏалгаз агьиква тӏакӏв хӏахь йурхӏвазара стахъын. Ауи, йшпархӏвауа, араса уыс данаб щарда ухӏвауаштӏ, ауаса йапхъахауата са сызлагӏалагуш апхьара снапхьуз асхъан са сыршӏапшуан хӏучительква, хӏрыпхьагӏвчваква абзиква, ауат хӏшадрыпхьа, ауат йчпауа, ауат шырчпауа йахьагьи уахьчӏвала пхата йгӏасгвалашвахьатӏ са хӏызрыпхьуз учительква Чӏвачӏва Лиза Осман йпхӏа, Шхай Людмила Азрет йпхӏа, датшагьи дана Малхӏваз Бащыр Келимет йпа, Иуан Абидин Ахмед йпа. Ауи зысхӏвауа ауат хӏшадрыпхьуз, ауат сыршӏапшуанта саргьи стахъын ауат рапш сцарныс. Класскӏ сангӏалга асхъан са педучилище сыцӏалтӏ, сангӏалга амщтахь Терезе пчвклассква рпны нхара сырщтитӏ. Ауаъа шсаъаз ар хара сырган, сангӏайх асхъан, ауи асхъан хвы ду аман кандидат партия коммунистква. Ауаса сангӏайх асхъан, ауи сымата анырдыр асхъан правление сызшӏыртын комсомола сызхъарцӏатӏ, комитет комсомола, секретарь комитета комсомола аколхоз. Ауаъа хвысквша сынхан ашкол сцахтӏ. Ашкол сцан, ауаъа шсынхуз институт сыцӏалын сгӏалгатӏ Къарча-Черкес пединститут. Йшысхӏварыквын, учительта салагатӏ, историяла, обществознаниела срыпхьауа. Ауаъа шсынхуз асовет главата салырхтӏ. Салырхын председатель сельского совета, йшысхӏварыквын, ауаъагьи сынхатӏ, и ауи амщтахьла ашкол сатацахын, и ауаса ачӏвагӏаз, йстахъыз, сынхара шатахъыз ауи апны йсгӏанхан, пщысквша нцӏасхын, пщысквша, хвысквша сынхасхын директорта салырхтӏ. И абари атгараква весь йщтӏакву зымгӏва, ауи йызчпазгьи йызхазгьи сгьсхъазым ауи. Ауат арыпхьагӏвчваква йалакӏыта йацацхърагӏауа, йаццхърагӏауа, щта, хӏацынхауата абуаса йгӏатгӏагатӏ. Ауи згӏатгӏагаз, йгӏатызгаз йгьи ухъагьи алауыртшхуитӏ, йгьи тӏакӏвгьи уызхъвыцуа сгьсхъазым йгӏатызгаз, йгӏатызгаз арыпхьагӏвчваква зымгӏва ракӏвпӏта, сырзыразпӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏапхъалагьи йарбаса хӏацӏагылта хӏацынхауата, асабиква хӏрыпхьауата, атгара гӏатыргауата щардагӏвы йрымазтӏ ауаса. Са йшсхӏваз апшта йхӏымапӏ хӏарыпхьагӏвчваква щардагӏвы, грамота правительства, грамотаква парламент йгӏарытитӏ, грамота Министерства образования Российской Федерации рымапӏ, щардагӏвы йрымапӏ. Ауи акӏвпӏта хӏапхъалагьи ауат щардала йынхауата, щардала атгара рымата, щардала хӏацрынхатӏ. Ауаса йшысхӏвушызтын, ауи апш сазгӏайхыз. Схьгӏанызгьи счпалакӏгьи йстахъыз ачӏвагӏа сазгӏайхтӏ. Йауаштӏ, Мазан, Аллахӏ дузыразхатӏ. Ужвыгьи азцӏгӏаракӏ сымапӏ. Арыпхьагӏв, арыпхьагӏв бзи, арыпхьагӏвта дызчпауа ахӏальква хпа сгӏашӏыпхьадзастӏ. Хпата йухӏварыквын, щаквкӏра, щаквкӏыта дъазар атахъыпӏ. Ауи хвы йымазар атахъыпӏ. Ауи йымазар атахъыпӏ. Асабиква йритуаш йачӏвагӏа гӏалихыз йдырра атахъыпӏ, йдырра бзи йымазар атахъыпӏ. И асабиква дрызбзира атахъыпӏ. Асабиква урзымбзихауата, угвы хтӏыта арыпхьагӏвта угьцушым зынгьи. Ауи акӏвпӏта йгвы хтӏыта, йгвы цкьата, асабиква бзи йбауата, дырра щарда ритуата, ауаса дъазазшва йызбитӏ сара. Йауаштӏ, Мазан, Аллахӏ дузыразхатӏ. Ужвыгьи зны ари угӏатгарала хӏуайхӏвахӏвитӏ. Ужвыгьи ари ймайрам уынхара апны йуыцу анхагӏвчва гвыпгьи къаругьи швзыхӏтахъпӏ, чхӏарагьи, сабиква абара Ажьи Дамир йапшу ахвыцхвыцква ргӏатгараквала щардала швдзыргвыргъьахныс. Аллахӏ дузыразхатӏ. Аллахӏ швзыразхатӏ шваргьи. Анбжьагӏвчва, ауыла ари хӏнатрала хӏаргитӏ, бзила.